السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص رمضان بنزول القرآن. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا خير الأنام وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الميزان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, Ketua Takmir Masjid yang mulia Kiai Haji Hafiz, Sarjana Agama, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sekretaris yang mulia Kiai Rafi'i, dan juga Kiai Ahmad Fauzi, Kiai Haji Sahari, Kiai Haji Umar Faruk Abu Bakar, Kiai Haji Siddiq Basit, Kiai Abdullah, Kiai Supardi, dan seluruh jajaran para kiai, para alim, para ulama yang hadir tanpa terkecuali, yang saya hormati, saya taati, jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku Desa Pademawu Timur, Ibu Jumaati Eli Susanti, Sarjana Hukum, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Juga tidak lupa beliau yang mulia Bapak Joko Purnomo, yang pada kesempatan malam hari ini beliau mengawal saya mulai maghrib sampai ba'da tarawih, tako' buru ngara. Tadi saya menjelang buka ngisi daerah Pademawu Barat, nggih, di pabrik, tapi pabriknya sudah nggak ada. Setelah itu, saya sholat tarawih di Asy-Syuhada, diikuti sama Pak Joko. Ada dua kemungkinan. Yang pertama, takut saya kabur. Yang kedua, karena dua kali ngambâ' ghulâ è Asy-Syuhada tasalèp malolo. Akhirnya ghi' buru ta' èambâ', pas èkabhâreng. Dan juga seluruh jajaran remaja masjid yang dikoordinatori oleh Nanda Trio Pangestu, ketua penyelenggara atau panitia penyelenggara yang dikoordinatori oleh Ananda Afif Abdullah, bân sadhâjâ jemaah Masjid Raudhatul Jannah, ibu-ibu muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sudah memasuki malam 27. 27. Kalau prediksinya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, kalau bulan puasa itu tanggal 1 jatuh pada hari Minggu, maka malam Lailatul Qadar itu bertepatan malam 27 mangkèn nèka. Ciri-cirinya Lailatul Qadar itu siangnya tidak panas. Ah, ghellâ' nèka ojhân. Lah, memang seperti itu. Memang ciri-ciri Lailatul Qadar itu adalah siangnya itu sit-risit ta' pati rajâ. Biyasana rèsè', bahkan tor kadhâng ojhân. Bahkan di dalam keadaan nèmor sakalè, biyasana kalau nanti malam Lailatul Qadar, siangnga ka'dinto biyasana rèsè' otabâ ojhân. Alhamdulillah, ini sudah memenuhi satu ciri. Ciri yang kedua, lagghu' ghi' lagghu' dhuli jâgâ. Kalau di pagi hari matahari itu muncul bi ghairi syi'ain, kalabân tanpa sinar, arè nèka lo' langsung panas ghi' lagghuna, bâk sè mureng-bureng, maka malam ini adalah malam Lailatul Qadar. Apa keistimewaan Lailatul Qadar, Bapak Ibu hadirin? Barang siapa yang beribadah bertepatan pada malam Lailatul Qadar, maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Khairun min alfi syahr." Ibadah satu kali, tapi bertepatan pada malam Qadar, sama pahalanya beribadah 83 tahun 4 bulan. Amin, kote. Agu-onggu'an, ya. Amin, Allahumma. Sampèyan mangkèn ngajhi nèng sajjhâm. Tapi kalau malam ini adalah malam Lailatul Qadar, sampèyan padâ bân ngajhi 83 taon 4 bulân. Allahumma. Awu. Mon pas sampè' toju' ngajhi 83 taon 4 bulân, sampèyan maghi bengkong dhâddhi bâto. Kèng mon teppa' ka malem Lailatul Qadar, sakejjhâ' saos, ka'dinto ghânjhârânna padâ. Mandhâr teppa'a ka malem mangkèn nèka Lailatul Qadar. Amin. Amin. Allahumma. Lebbi-lebbi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sakejjhâ' aghi' bhâkal nyamporna'aghina pasa. Mandhâr èpadâpa'a katellasan. Mandhâr bi' Allah èpadâpa'a ka Ramadan taon dâteng polè. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè ali-bâli Ramadan mandhâr bi' Allah ghi' èpanyapo'a. Amin. Ramadan bâri' bânnya' tarètan, bânnya' bhâlâ apolong ngajhi ka'dinto mangkèn ampon tadâ' karna bulân Syawal teppa'na corona. Sehingga di bulan Syawal kemarin itu banyak yang berpulang ke rahmatullah. È Laong Compo' ghulâ sabulân Syawal, selama 1 bulan itu yang meninggal dunia 190 orèng. 190, Ka'. Ontongnga sè rembi' jhung bânnya'an. Bâ iyâ, Bu, mon pas matè kabbhi adâ' sè rembi' kèya. Ontongnga ta' lem jherrâ rè, Ka'. Makè la koca' sakè', makè koca' malarat, makè la koca' berrâ', ta'. Mon pas jherrâ adâ' orèng, Bu. Pramèla ka'dinto mandhâr kaulâ bân ajunan. Omor sè èparèngaghi bi' Allah dhâddhi omor sè barokah, sehingga dhâddhi nambâi tako' bân ta'at dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Malem mangkèn ka'dinto diperingati Nuzulul Quran. Ma makna nuzul? Nuzul itu artinya turun. Namun sering saya ulang, turun ini tidak mempunyai makna hakikat, tapi mempunyai makna majas. Sè ènyamaè toronna Qur'an nèka bânnè toron secara nyata. Karna mon toron secara nyata nèka dâri attas ka bâbâ nèka toron. Quran itu bukan dari atas ke bawah. Karena kalau Quran nuzul dimaknai dari atas ke bawah, akan mempunyai pemahaman secara tak langsung Allah nèka bâdâ è attas. Jadi, Al-Quran turun itu hanyalah tartiban, secara runtutan, secara derajat nèka di atas ke bâbâ. Seperti halnya SK camat turun ke kepala desa. Ini bukan berarti Pak Camat è attas gunung, bânnè. Dhâddhi, toron sè èmaksod dâri dârâjhât sè tèngghi dâ' ka dârâjhât sè lebbi mabâ. Dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala turun kepada Nabi Muhammad. Bânnè Allah è attas, Nabi Muhammad è bâbâ. Tidak seperti itu kalimat turun. Kapan Al-Quran itu turun? Quran ka'dinto toron tello kalè. At-tanazzulul awwal, at-tanazzulus sani, wat tanazzulus salis. Toron sè partama ka'dinto toron dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètoronnaghi dâ' ka Lauhil Mahfudz, daf'atan wahidah. "Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfud." Kapan itu? Di zaman azali. Bilâ zaman azali? Padâ ta' nyapo'. Sè penting nèka lombo' sebelum alam dicipta, ada satu alam namanya alam azali, ditetapkannya semua kejadian yang akan terjadi pada ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu pohon, yang di pohon ini tertulis semua nama. Bahkan Al-Qur'an èsabâ' ada sebuah lauh, lauh ka'dinto papan yang disebut dengan Al-Mahfud, yang papan ini dijaga oleh para malaikat. Al-Qur'an diturunkan pertama kali bi' Allah èsabâ' è papan sè anyama Lauhil Mahfud. Yang diturunkan kedua kalinya dari Lauhil Mahfud èpatoron ka Baitil Izzah, langngè' dhunnya. Ini yang dimaksud ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Saya turunkan Al-Qur'an pada malam Qadar. Ini turun yang kedua. Baru toron sè nomer tello', Qur'an ka'dinto èpatoron dâri langngè' dhunnya, èpatoron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, disesuaikan kalabân kejadian-kejadian yang terjadi, disesuaikan kalabân kabhutowanna Ghustè Kanjeng Nabi. Qur'an ka'dinto pas èpatoron ghâni' sakonè'. Orèng kafir ngajhâk rembhughân dâ' Kanjeng Nabi, "Muhammad, lè ta' atokar pola jhâ' dâ' iyâ bhâi, mayu samènggu engko' nyembhâ Allah, samèngghuna kakè dhâggi' nyembhâ patung." Turunlah ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Yang ditutup, "Lakum dinukum waliyadin." Agamamu agamamu, agama saya agama saya. Dari ayat ka'dinto diajarkan bahwa toleransi, atarètan, kaulâ bân panjhennengngan, orèng padâ orèng ka'dinto punya tanggung jawab toleransi. Tapè mon è dâlem bab masalah agama, wang-siwang. Kalau bahasa Pamekasan, bang-sibang. Ngghi. Jadi, tidak boleh kita itu bertoleransi di dalam masalah agama. Artèna, kaulâ bân ajunan nyembhâ Allah, orèng sè laèn Islam, ya torè sesuai keyakinan, ta' osa nyala'aghi dâ' ka orèng sè andi' agama. Jelas? Lebih-lebih negara kita adalah negara hukum. Dilarang menyebarkan agama kepada orang yang beragama. Napana polè nyala'aghi agamana orèng, itu dilarang. Masalah punya keyakinan agamana dhibi' bhendher, ya torè. Yang jelas, tidak boleh kita menyalahkan agamana orèng laèn. La ghulâ bi' sampèyan, sè bhendher Islam, sè bhendher agama, ajhubâ'âghi agamana orèng laèn. Secara undang-undang pemerintah dilarang, ma'lè kaulâ bân ajunan tetap rukun. La Islam padâ Islam, kita dinyatakan oleh Nabi kal bunyan yasyuddu ba'duhum ba'dha. Islam padâ Islam menika padâ bi' bangunan. Coba perhatikan, ada masjid, ada rumah. Bangunan itu satu sama lain saling mengkokohkan. Bâdâ pang-pangnga, bâdâ tembo'ong, bâdâ keramikka, bâdâ gentengnga, bâdâ osokka, bâdâ sasakana, bâdâ gentengnga. Tidak boleh merasa paling hebat karena kita bukan siapa-siapa tanpa orang lain. Pang-pang, ta' ollè sombong. Boh, sènga' jhâ' no-mano è attas kana', mon tadâ' engko' rempa', ca'na pang-pang. È bâbâna pang-pang ngoca' polè, neng-enneng kakè pang-pang. Kakè jhâ' sekken ta' ghârâ-ghârâ engko' cakar ayam. Èngghi napa èngghi? O, tembo' ngoca' kèya, èntè' ghâllu mon karo pang-pang bân tembo' bâdâ, mon tadâ' tabingnga cellep. Ghentèng ngoca' kèya, la neng-enneng, neng-enneng, jhâ' èngerrè bâbâ jiyâ, makè pang-pang bâdâ, makè tembo' bâdâ, mon tadâ' ghentèngnga panas. Artèna, Islam itu bagaikan tangan. Makanya kun kal yadain wa la takun kal ainain. Jadi orang Islam itu jadilah sebagaimana tangan. Tanang duwâ' nèka kompak luar biasa. Mon sè kacèr ghâtel, sè tanang kanan ta' osa ondhâng. Pengumuman, pengumuman, bagi tangan kanan diharapkan datangnya kepada tangan kiri. Tangan kiri lagi gatal-gatal, bhunten. Pala sè kacèr ghâtel langsung èentarè èghâru. Pala sè kanan ghâtel, sè kacèr entar aghâru. Pala padâ ghâtel, padâ patang ghâru. Itu tangan. Èngghi napa èngghi? Tangan itu sèttonga kokona lanjhâng èketthok, sèttonga kokona ta' rapi èparapi. Bân ta' toman iri, pala sèttong ngangghuy ejjhâm, sèttong ta' mènta jhâm. Dimma bâdâ tanang ejjhâman ghân duwâ'? Mon pas sampè' ngangghuy jhâm ghân duwâ', ta' bârâs nyamana jâ. Wa la takun kal udhunain. Jangan sampai seperti kedua telinga, atau pada kalimat yang lain, "Wa la takun kal ainain." Jangan seperti kedua mata. Mata nèka, kopèng nèka, semma', tapè ta' toman apolong. Tèngal nèka mèkkè sè sakè' kanan, sè kacèr ta' noro' sakè'. Kopèng padâ. Sè lao' tèngel, sè dâjâ'ân enjâ' ta' noro' tèngel. Mon pas sè lao'an tèngel, sè dâjâ'ân tèngel, gupek. Kan èngghi. Bân nèka Irian nèka. Kèng bânnè Irian Jaya, bânnè. Artèna Irian kowa mon sèttongnga antèngan, sèttongnga mènta antèng kèya. Kodhu padâ. Mon ta' padâ, ta' lebur. Mon ta' parcajâ, ngoddhi sampèyan, Bu'. È kanto antèng lanjhâng, dinna' sentar. Insyaallah 2 arè bhâi èpèkot. Tangan kan bhunten tanang nèka. Bagi tugas. Bagi tugas. Bâgiyân sè jâ-moljâ, bâgi ka sè kanan, ngakan sè kanan, salaman kanan, ngater kèyaè sè kanan. Sè kacèr dâ' remma mè' nganggur. Bâdâ dâggi', mon marè ngakan ghi' tabu' la sè kacèr tugas jâ. Jâ' pas kanan kabbhi ko' kapan wudu ngallè ka mowana. Ngghi? Itu namanya bagi tugas. Begitulah Islam. Oleh karena itu, pada malam hari ini, alhamdulillah, remaja masjidnya kompak, sampai tadi kata ibu kepala desa dinyatakan, bân acara ta' toman absen. Setiap kegiatan selalu bâdâ acara. Tepuk tangan untuk remaja Masjid Raudhatul Jannah. Amin. Allahumma. Èdu'aaghina, mudah-mudahan remaja masjid, pemuda-pemuda Masjid Raudhatul Jannah, saya doakan mudah-mudahan tak pernah tua. Bâh, mon towa kan burung dhâddhi remaja, ya. Èdu'aaghina pemuda Raudhatul Jannah mandhâr ta' wa'-towa'a, amin, Allahumma. Iyâ, kèng ta' kèra mandhi maghi amin kabbhi. Manossa nèka bâdâ bâktona, ngghi. Bâdâ bâktona mon ghi' omor 30, yâ iyâ, ghighi ghenna' ko' ajâm, ètel-potel ko' sapè èwal-suwal. Omor 90 ta' osa ko' sapè ko' ajâm, èberri'i dudul ta' èkakan. Arapa? Dudulla panèka kèkkè' ghighina cekka'. Nèng ghi' konè'è. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Yo, ghântheng jhâ' rèngan pasangan, kèng cekka' jâ ka dudul. Katettel cekka'. Cuman Sayyidina Ali pernah ditanya oleh sahabat, "Ya Amirul Mukminin, maz zaman wa kaifaz zaman?" Wahai Amirul Mukminin Sayyidina Ali, apa yang dinamakan zaman dan bagaimana keadaan zaman? Zaman nèka napa? Bân kadhi ponapa kabâdâ'ân zaman? Lah, kita kalau mengartikan zaman, itu pasti adalah kondisi sosial atau kemajuan zaman, otabâ kabâdâ'ân. Makanya dulu ada lagu seperti ini, "Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran." Mon lagu ya kopa' dinari lebur. Nemmo tokang organ mayu obâ orkes bhâi dah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ca'èpon kaka' ghulâ, laèn. Pertumbuhan penduduk semakin padat dan persaingan hidup semakin ketat. Dan kemajuan zaman semakin pesat, akhirnya kebutuhan semakin meningkat. Bukan hanya persoalan keuangan, no. Ya, jhâ' la tarètan padâ la. Bukan hanya persoalan penghidupan, terlalu banyak istri bisa stres. Otabâ ta' lem abinè juga bisa stres. Lapangkan dada, benahi masalah. Mon binè sèttong, jhâ' nyelling dhing orèng. Ma' lè ta' ètampèlèng. Teng, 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 teng. Cocok, yâ, ko'. Apa yang dinamakan zaman itu, Sayyidina Ali? Apakah kemajuan teknologi zaman itu? Maz zaman wa kaifaz zaman? Apa yang dinamakan zaman dan bagaimana keberadaan zaman? Sayyidina Ali menjawab, "Antumuz zaman. Fa idza salahtum, salahatiz zaman. Wa idza fasadtum, fasadatiz zaman." Zaman jiyâ kakè na'-kana' ngodâ. Ini kata Sayyidina Ali yang terkenal dengan sebutan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya kotanya ilmu, kata Rasulullah, pintunya itu Ali. Orang tercerdas yang dinyatakan Rasulullah menyatakan zaman itu adalah seorang pemuda. Pademmawu Timur, siapakah yang akan menentukan zaman? Na'-kana' ngodâna Dhemmabu. Mon dhâ-ngodâna semangat, alhamdulillah, masjid, pangajiân bâdâ, kajiân sobbhu ca'èpon ghellâ' bâdâ, bân sobbhu ngajhi ghi. Amèkan, sè ngèdingngaghi, tèdung. Bâh, ta' napa ngajhi tèdung nèka pagghun padâ bân ghânjhârânna ngèding. Sampèyan ngèdhâ mangkèn. Maka sampèyan nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès persis padâ bân sè ngèding. Mangkana mon ngantok, jhâ' kajâ terrossaghi tèdung bhâi. Billahi molèya, ko'. Bâ, mon tènaghi ngèdhâ. Jhâ' è roma bânnè ta' andi' lako ghulâ. È roma bâdâ malem Jum'at. Apa mè' ta' neng-enneng kakè, Bu? Bâh, malem Jum'at rèya goyang, nong sakalèyan bâdâ bi' matè rèng kafir 70. Ayo, mon sakalèyan, mon du kalè tos 40 rèng ka. Amun kennè'è tello kalè bânnè karo rèng kafir, makè sè lakè' talkèng. Wahai pemuda, antumuz zaman. Kamu inilah zaman. Kalau mau tahu keberadaan zaman, coba tèngalè pemuda-pemuda yang berada di tempat tersebut. Artèna, kalau zaman itu adalah pemuda, maka tiap tempat nèka zamanna bisa laèn. Èngghi napa èngghi? Coba, Dhemmabu Tèmor, Dhemmabu Bârâ', bhândhingngaghi bân Bhângkalan, laèn. Karna è kanto pemodana yat-giyat, pemodana semangat, dhanana bâdâ. Maghi semangat mon dâ' pèssèna lo' dhâddhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mon tadâ' pèssèna maghi alagu, "Wah dana dan, wah dana dana, dana." Tadâ' dhanana, tadâ' dhanana. Kèko yâ adâ' lo' dhâddhi. Maghi semangat mon dâ' pèssèna ta', bâdâ pèssèna mon dâ' sè alakowa ta'. La, Dhemmabu nèka mangkèn nèka neng Mongging, ghi. Mongging nèka termasuk apolong, pèssèna bâdâ, ta'mirra semangat, pemodana semangat, akhirnya pangajiân bâdâ. Makè ta'mir semangat, makè pemuda semangat, mon masyarakat ta' semangat, adâ' entar. Korsèna bâdâ, jhâjhânna sadhiyâ'aghi, ghulâ dâteng, kèng karè korsèna tho'. Masa' ghulâ pas apidatoa bân korsè jhâ' ghulâ bârâs? Hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng jhâlâu pas ato'-koto', ap-sa'ap èko. Artèna, berarti Mongging nèka ta'mirra kompak, pemodana kompak, ibu muslimatta kompak, jemaah masjidda kompak, satatangghâna kompak, akhir acara terlaksana bhâghus kadhi mangkèn, mandhâr bânnè coma apolong kompak è dhunnya, mandhâr pagghuna kompak apolong saè sampè' dâ' akhèrattèpon Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. La antumuz zaman, kata Sayyidina Ali, pemuda, zaman itu kamu. Fa idza salahtum, kalau kalian pemuda-pemuda baik, salahatiz zaman, zaman akan baik. Buktèna mangkèn dibuktikan è bâru. Gara-gara pemodana èsaè kabbhi, akhirnya yang dibentuk adalah pengajian-pengajian. Jhâ' heran, mon è tempat-tempat laèn pemodana padâ bânnya' kèng sè osom orkes. Jangan salahkan. Kenapa? Zaman ditentukan oleh seorang pemuda. Kalau pemudanya baik, maka zaman di tempat itu akan baik. Tapè, "Wa idza fasadtum," kalau kalian pemuda-pemuda itu buruk, maka fasadatis zaman, zaman nèka bhâkal budhu. Mangkana orèng luar negeri, kalau ada yang mau menghancurkan Islam, ta' osa marobbu madrasah, ta' osa. Kalau Islam mau dihancurkan, kalau kaum muslimin mau dipecah belah, kalau Islam ingin diruntuhkan, masjid ta' osa pogher, madrasah ta' osa pabudhu, pemuda diracuni yang pertama dengan narkoba. Narik kolor bapak. Narkoba. Apalagi free sex, hubungan bebas. Mon la pemuda nèka ancor, tinggal nunggu bâkto, Ka'. Po-seppona ghulâ bân sampèyan nèka mon jur-jujuran, ta' kèra 50 taon aghi' ghulâ bân sampèyan. Ya tao takdir Allah. Tapè ghulâ bân sampèyan nèka omor palèng eppol nèka, "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in." Ommat Nabi Muhammad omorra nèka sè biyasa antara omor 60, 70. Setiap ommat noro' omorra nabbhina. Nabi Muhammad nèka omor 63, ghulâ bân sampèyan sè kapra 63 nèka wafat. Kèr-pèkkèr bhâi, Ka'. Mon mangkèn omor 40, berarti korang 23 taon. Mon mangkèn omor 50, korang 13. Mon mangkèn omor 60, korang. Mon mangkèn omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè. Lagghu' marèn maghrib, jâ. La ta' osa pantangan, la kakan kabbhi, Ka', iyâ. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, ghi. La sè seppo-seppo wafat, sè seppo-seppo bhâkal adhingghâl dhunnya. Siapa pemimpin Jemabu? Sekarang masih ada Ibu Jumaati, Eli Susanti, sarjana hukum. Wuh, hebat. Nanti 20 tahun, 30 tahun pasti diganti oleh pemuda-pemuda yang saat ini. Syibabul yaum, rijalul ghad. Pemuda pada hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mon pemudana mangkèn saè kadhi ka'dinto, ghulâ bân sampèyan 20 taon, 30 taon, makè la matèya, ta' kèr-pèkkèran ka Jemabu Tèmor. Apa-napa sebab? Sudah terbukti, sudah teruji, pemuda-pemuda Jemabu Tèmor termasuk pemuda sè tako' ka Allah, yang religius, semangat alaksana'aghi kegiatan sè berkaitan kalabân akhèrat kadhi malem mangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, malem mangkèn ini memuliakan Al-Qur'an. Sè ka'dimma Qur'an ka'dinto mon èmolja'aghi, è dhunnya orèng nèka bhâkal saè mon Qur'an nèka ahli èbâca. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Amin. Rasul menyatakan sè ka'dinto, "Zayyinu manazilakum bis-shalah," atau "Nawwiru buyutakum bis-shalah wa tilawatil Qur'an." Orèng Jemabu Tèmor, romana sampèyan paperna, compo'ong sampèyan patèra' kalabân duwâ' parkara. Roma nèka mon terro ghântengnga, roma mon terro tèra'a, Kanjeng Nabi menyatakan duwâ' nèka kalako. Mon duwâ' nèka èkalako, roma bhâkal perna, roma bhâkal tèra'. Yang pertama, bis-shalah. Roma nèka kennengnga abhâjâng, jhâ' kennengnga atokar tho'. Adhu, mon la kadhung atokar, pas enga' Tom and Jerry. Sè binè' kadhung ghighir, è mabârâ' ta' ambu sakalè. "Sèngkakè, sèngkakè, sèngkakè, sèngkakè." Oh, sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Ngghi. Jhâ' sè lakè' karo atanya roko', "Dimma roko', Lè'?" "Ta' masè è dinna' rèya ghellâ'." Pola kakè sè ngallè. Anyabâ. "Jhâ' kakè, Ka'. Jhâ' la karo roko' ghi' ètanya'aghi ka engko', mon sar dhibi' kèng ta' mella' bikin matana. Tèngghu apa rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, rèng binè' jhâ' lesso, Ka', tèngghu apa ra-koro ghi' ta' amarè, dimma bâ' komba, dimma sè ghi' atana, dimma sè ghi' ana'na. Jhâ' karo roko' la ghi' naghi engko' dhibi' nyarè, kakè mon nyarè dhibi' ara kèng ta' mella' yâ. Rèng lakè' karo mèkkèr colong tho' tako' ta' ngokos colong jâ. Roko', roko' Surya, Surya jâ ghân 18.000, 18.000 jhâ' mon kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè makè budhu'un kakè terros sakèya, Ka'. Pèkkèr rèng binè' jhâ' bânnè kèng ta' rèpot, è roma dimma sè ghi' mèkkèrè mènnya' sè la. Oh. Jhâ' kopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Mè' ta' totodus teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya. Anyabâr apa sambi? Kèng rèng binè' bânnya' ghighir nèka bâdâ ontongnga, Bu. Rèng binè' nèka marghâna bânnya' ghâllu ghighir, ta' lem matè. Ongghuwân. Bâ, ta' parcajâ sampèyan. Lah, ini WHO yang menyatakan, bânnè Kholil Yasin, ghulâ kèng madâpa'. Dokter dunia menyatakan perempuan itu lebih lama umurnya daripada laki-laki. Anapa? Polana ghighir, Dok. Dhâddhi, mon sampèyan terro ta' tè-matèya, la jhâ' ambu ngacèpè ketto', Bu. Ongghuwân. Nah, ini WHO yang menyatakan. Mon ta' parcajâ, tanyakan kepada ibu kepala desa, kepada Ibu Juma'ati. Coba didata, di Pademawu itu yang meninggal duluan kamma bânnya' rèng lakè' bân rèng binè' sè matè kaadâ'? Rèng lakè'. Mon rèng binè' bâdâ kèng rang-rang. Rang-rang mon rèng lakè' bânnya'. Apa sebabnya kata WHO? Sè partama, anapa mè' bânnya'an orèng binè' matè kaadâ'? Dengarkan. Sè nomer sèttong, perempuan itu mengalami masa menstruase, haid. Racun tubuh selama 1 bulan dikumpulkan oleh Allah, lalu dikeluarkan bersamaan dengan darah haid. Mangkana rèng binè' lebbi kebal penyakit tèmbhâng orèng la. Sè nomer dua, anapa? Polana ghighir, Dok. Dhâddhi makè apsa'a buru. Lo, gara-gara ghighir rèng binè' lanjhâng omor? Èngghi. Penyakit itu pasti penyebab utama itu dari saraf. Napa saraf nèka? Terlalu banyak beban, pèkkèran san ta' ghâllu, saraf pa ta' buwâ. Akhèrra entar dâ' ka stroke. Terus kencing paka'. Apa? Apa lambâ'? Bâdâ sè anyar satèya, Bu. Kencing cèlo'. Itu saraf. Mangkana mon bâdâ rèng sakè', dokter pasti menyatakan, "Sampèyan jhâ' nya'-bânnya' pèkkèran, ghi, patennang. Sampèyan kor tennang dâggi' bârâs." Lah, itu saraf. Rèng binè' nèka anapa mè' jhârâng teppanè panyakèt? Rèng binè' nèka mon peggel langsung pakalowar, peggel mangkèn, ghighir mangkèn. Èngghi, mangkana adâ' beban rèka. Ta' parcajâ sampèyan? Ta' osa abahas panyakèt. Coba mangkèn bhândhingngaghi. Lakè' nèka coba, è kamma maghi sèttongnga bâdâ sè lempo rè. Jhâ' karo Pa' Joko tung sè bâk lempo. Laèn jhâ' pa'-kèpa' kabbhi. Ella jhâ' ghi' aghellâ', bânnè karo sampèyan maghi sè ngoca' tèpès kèya. Mangkèn bhândhingngaghi sè èbundhâ jâ. Kemma bâdâ sè koros, Ka'? Enjâ', ko' mon bu-èbun ta' ngoca' tako' ètangkep, ko'. Sè laèn, sè laèn, sè laèn, dah. Coba cèggu, kemma bâdâ sè koros nè'-binè'? Adâ' buk-tèbuk kabbhi. Lah, secara logika, nè'-binè' nèka ta' ollè lempo, karna rèng binè' nèka nyosowè ana', èngghi napa èngghi? Bânnè karo nyosowè ana'. Ampo nyosowè ana'. Ana'! Nah, teppa' karè ngapa dinna' rè? Rèng binè' nèka kodhuna ta' lempo karna asupan makanan èkaduwâi. Marè maso', ana'na nyoso. Ana'na tèdung, ana'na ngettonga nyoso. Bâ' ana'na, marè kèdingngaghi pèmpèntong bân aèng dhibi' ko', Bu. Arè ana'na kembhâr duwâ'ân. Hahaha, iko. Ca' ghellâ' jâng-bujângnga ghu tao kakè nèka. Sembina mon nè' kènè' anjeng ngajhi jhâ' dâ'-ngadâ' rapa. Sapa kotak, jâ? Apalagi ngatellor, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Seharusnya ta' lempo, nèka ma' lempo. Perempuan itu tidak punya beban. Pegghel ghi' lagghu, kalowar ghi' lagghu. Pegghel rè'-narè', ghighir rè'-narè'. La kadhung ngoca', la jiyâ, ghighir dhuhur marè isya. Terros kapan kadhung pegghel, sè lakè' araghâ pas melkodhep dâjâ. Ca' ghellâ' kakè sè kocangko', Bu. Pas napang, kapan napang, pas gerra. Abu, sè lakè' la pegghel kadhibi'. Mè' ta' pegghel jâ' sè lakè' bân-emban. Tao apana sè èemban. Ca' ghellâ'. Lah, ini WHO, ini yang menyatakan WHO. Perempuan itu karena banyak marah, maka tidak punya beban. Pegghel èpakalowar, pegghel èpakalowar. Sementara rèng lakè', pegghel ghi' lagghu, ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembung polè. Iyâ nyerrengseng maghi buluna. Bulun cèthagghâ maksodda. Nah, pas teppa' karè ngapa dinna' rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, kenapa perempuan mengalami masa menstruasi? Yang kedua, perempuan ketika punya masalah dikeluarkan. Makanya beda. Rèng binè' nèka mon andi' masalah bânnya' akandhâ, lebur akandhâ, kacarèta to. Rèng lakè' neng-enneng. Karena laki-laki itu mencari solusi. Makanya jadi beban ka rèng lakè' nèka. Sè nomer tello', apa namè' bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ' tèmbhâng rèng binè'? Allah menjaga kemaslahatan anak. Mangka Nabi Allah bânnya' rèng lakè' pamatè kaadâ', ca'èpon ulama. Arapa sebab? Mon bapa' sè matè kaadâ', ana' ta' kèra mellas. Karna ana' nèka mon apolong bân embu' karo nyamana sè jatèm, kèng ta' kèra mellas. Kèng mon embu' sè matè kaadâ', ana' rèya lo' dhâddhi jatèm. Kèng mon apolong bân bapa', mellas. Èngghi napa èngghi? Arapa mè' sanèka? Sabâbbhâ embu' nèka pagghun makaadâ' ana', lakèna matè, anegghu' jatèm, pas bâdâ rèng lakè' ngabina. Rèng binè' sè èpakaadâ' ana', sampèyan, Ka', kor ghellem nèser ka ana' ghulâ, narèma ana' ghulâ padâ bân narèma ana' dhibi', ghulâ siap akabin bân sampèyan. Kèng mon sampèyan ta' siap nganggep ana' ghulâ padâ bân ana' dhibi', sapora ta' la'-sella'a èko. Hebat rèng binè' dâ' iyâ. Akopa' pakajâ, Bu. Tèka nèserra sampèyan, Bu. Cocok èko. Rèng binè' nèka sè lakè' la matè. La matè sè lakè', bâdâ rèng lakè' ngabina. Ana' sè èpakaadâ'. Kèng mon rèng lakè', abinè matè. Adhu. Apana polè binè matè, ta' abinèa polè. Jhâ' binè ghi' odi', jhâ' bisa ini polè. Lah, mon kalompo' Dumabur iyâ tadâ'. Arapa? Nèka lakèna sampèyan kalompo' takwa. Tako' ka sè towa. Mon para kèyaè rowa, kèyaè kassa tawakkal, tako' ka sè towa kèng maburu akal. Mon ghulâ, ghulâ marè èsoro binè'-binè'. Marè amit, dâ' remma lè' jhâ' abinèa polè. Terros èko. Terros èko. Kèr-pèkkèr, alhamdulillah, èbâghi jhâ' abinèa ghulâ. Èro terros nè, Bu. Terros èko. Terros, terros sondur jhâ' abili kèyaè. Wis sampè' bi' ghulâ èpaènga', "Bâh, kakè ta' terro pajung emmas, Lè', nyambit." Dina ko' apajungnga ghâddhâng budiyân. Ngara sowarghâ nyangghu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng. Jhâ' lakar sakè' ongghu, thank you. Bagai diremas-remas. Sakitnya hati, betapa sakitnya hati. Melihat kasih bercinta. Pon. Mangkana, ma'lè ta' sakè' sè binè', Ka'. Mon abinè polè, jhâ' patao, ngghi. Lha jiyâ mon èbâlâi dâ' iyâ kakè, Bu. Bâko ca'na mon tao sampèyan sakè' atè. Mon ta' tao, oh, teppa' kerrengan bân dhi' ghulâ sampèyan nèka èngghi. Tè-ngatè bhâi sampèyan. Jhâ' rèng binè' nèka rèpot, Ka'. Rèpot. Rèng lakè' nèka sè kacèr negghu' racon, sè kanan negghu' madhu. Tanya'aghi ka sè binè', "Dhi', sampèyan mau yang diracun apa mau yang dimadu? Pilih yang mana?" Racon kabbhi, èko. Pilih diracun matè, dimadu matè. Kan matè kèya maghi dimadu. Jhâ' bâdâ laguna, "Aèng mata beng-rembeng abâs dhika." Ta' kowat bulâ mandeng rassa. Apal kabbhi la, Ka'. Tè-ngatè sampèyan teko èracon, mandhâr salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, saya lanjut. Jadi, rumah itu akan menjadi rumah yang baik, kata Rasulullah. "Zayyinu manazilakum," tèra' è romana sampèyan, "bis-shalah." Patèra' romana, patèra' bengkona kalabân ètempati abhâjâng. Salat fardhu ka'dinto syiarnya di masjid. Jadi, kalau fardhu, masjid. Sahabat Rasulullah ada yang bernama Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau buta, towa, kadhibi'. Pernah mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ista'dzantu ya Rasulullah, dân kaulâ nyo'on èdhi. Dân kaulâ onto' abhâjâng ka masjid nyèksa ghâllu. Kaulâ buta, kaulâ towa, kaulâ kadhibi'. Nyo'on èdhi kaulâ abhâjâng fardhu è compo' saos." Kata Rasulullah, "Jangan, Abdullah. "Hal sami'tan nida? Apakah kamu mendengar suara panggilan adzan?" "Bala, ya Rasul." Kalau mendengar adzan, ke masjid, ke masjid, buta, towa, kadhibi'. Abdullah ibnu Ummi Maktum tidak diizinkan oleh Rasulullah untuk sholat di masjid, untuk sholat di rumah, kodhu bhâjâng ka masjid polana mèrengngaghi panggilan adzan. Akhirnya berangkat Abdullah ibnu Ummi Maktum dengan tongkatnya, sèttong bâkto, tongketta, tapakpak. Orèng ngalabu sampè' dâina Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto, napa? Loka sampè' metto dârâ. Samarèna nèka, Abdullah ibnu Ummi Maktum bâdâ sè nontonnaghi. Mangkata masjid, bâdâ sè negghu' tanangnga ètonton ka masjid. Toron di masjid, bâdâ sè negghu' tanangnga ètonton dâpa' ka bengko. Mangkata bhâjâng polè, bâdâ sè nonton. Lèma bâkto bâdâ tokang tonton tanangnga ka masjid. Akhèrra, Ibnu Ummi Maktum atanya ka tokang tonton, "Sèra sampèyan mè' pèlak ghâllu nonton ghulâ abhâjâng ka masjid? Ghulâ males pèssè ta' andi', kèng ghulâ males du'a, sèra nyamana sampèyan?" Pas ajâwâb sè nonton, "Ta' osa du'aaghi, Dullo, engko' ta' parlo du'ana kakè." "Bâ ma' sombong ghâllu, pasèra sampèyan?" "Sèngko' Iblis." Bâ ma' bâdâ Iblis nonton orèng abhâjâng. Biyasana Iblis nèka alang-lang orèng abhâjâng. Kakè enga', iyâ. Kakè ri'-bâri'eng entar ka masjid, kadhibi' tadâ' sè nonton. Gara-gara tadâ' sè nonton, kakè sampè' labu. Kakè sè labu sampè' dâina loka. Kakè sè labu jhuwâ kèng polana abhâjângnga ka masjid pas labu. Maka dusana kakè bi' Allah saparo èsapora tadâ' sakalè. Kakè bi' engko' ètonton satèya kèng tako' labu polè. Mon labu polè, dâ' sakalè dusana kakè. Ini iblis. Lakona bhâghus, nyata dhâddhi abhâjâng ka masjid, sampèyan pas nyèksa, sampèyan sampè' labu ca'èpon ghi' bhuru, dusana saparo èsapora bi' Allah. Mangkana sampèyan sè bâk aromasa sè morajâ dusa, lagghu' berangkat ghi' lagghu' antemmaghi ka Batagor, yâ. Insyaallah, bânnè karo dusana sè tadâ', makè pèssèna ghemmet. Mon ta' andi' BPJS, ngghi. Bhunten, nèka kèng abahas masalah keistimewaan bhâjâng ka masjid. Ma'lè dhâddhi penyemangat ghulâ bân sampèyan sholat ka masjid. Mangkana mon bisa, ka masjid, ka masjid. Mangkana masjid nèka sebelum adzan kan èpètè'è tarhim ghâllu. Ma'lè sè è compo', ma'lè yap-siyap. Shalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin. Lha, mon sanèka èpètè' kan, TV bengko patè'è, sè andi' lako-lakona sabâ' ghâllu. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Itu yang Dhemabu. Kalau yang Surabaya, lain polè. Laèn. Kalawan Allah Kang Maha Suci, kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Arapa cengngeng, Ka'? Hah? Ta' ngartè? Artèna nèka ta' ngartè? Oh, iyâ padâ. Iyâ padâ, jhâ' nyangghu orèng Jhâbâ, dâ' rem. Jhâ' ghulâ Bhângkalan, berarti kan padâ Madhurâna, ta' ènggi? Madhurâ kèng orèng ta' parcajâ mon èkabâlâ orèng Madhurâ, polana mowana nga' orèng Messer kowa. Nan sapa, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kenapa kok ada tarhim? Kenapa kok ada sholawat nida? Ca'èpon rèng Dhemabu. Lik mualik. Kenapa kok ada seperti itu? Selain paènga' pentingnga bhâjâng, ma'lè bisa yap-siyap. Kalau sudah seperti itu, kegiatan sabâ' ghâllu. Nanti ada panggilan setelah ini. Apa panggilannya? Hayya 'alas shalah. Ini panggilan. Hayya 'alas shalah. Ini dipanggil untuk adzan. Pong ghi' èpanggil adzan, torè dhuli èntarè. Tako' cepo' sampèyan èentarè orèng. Bâdâ panggilan sè èentarè orèng sampèyan. Innalillah. Ha. Nèka sampèyan bâjâna èentarè orèng, ta' osa abhâjâng, bâktona èbhâjângaghi sampèyan. Kalau masih belum diintari orang, ya, hadirilah masjid sebelum sampeyan dibawa orang ke masjid. Pon ghi' bisa entar dhibi', entar ka masjid, Bu, Ka', entar ka masjid. Tako' po'-capo' sampèyan bi' orèng sè èosongaghi ka masjid. Tako' bâdâ bi' carèta. Bâdâ carèta orèng nèka adzan, ta' toman entar. Bhâjâng sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya. Nèka imam metto', tokang adzanna kasorang, ya imam nèka. Adâ' orèng kèya. Akhèrra polana ta' lem entar orèng, sèttong bâkto imam nèka pas adzan pokol 9 ghi' lagghu. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Abbhu, sakampong pas entar kabbhi, bâdâ sè ngèbâ calo, bâdâ sè ngèbâ kaju, bâdâ sè ngèbâ landhu'. Sapa adzan, yâ? Pèpanta kaè, korang ajhâr adzan kol 9. Pas kalowar sè adzan. "Napa, Ka'?" "Ghilâ kakè, yâ. Kol 9 mella' bikin matana jâ' adzan. Adzan apa rèya?" Ah, nyambit sè adzan. "Sè ghilâ ghulâ napa sampèyan, Ka'?" "Arapa?" "Bâ ghulâ adzan dhuhur sampèyan ta' entar, adzan asar sampèyan ta' entar, adzan maghrib ta' entar, adzan isya ta' entar, sobbhu ta' entar. Lha pan kol 9 ma' entar kabbhi sampèyan." Nèka sè ghilâ, sè ghilâ sampèyan napa ghulâ èko? Wah, mèkkèr molè iyâ kana' ongghu èko. Dhâddhi, pong ghi' èpanggil bâktona teppa', entarè, ghi. Pong ghi' èpanggil soro abhâjâng, entarè, tako' capo' bâktona èbhâjângaghi. Pong ghi' èsoro mangkat dhibi', entarè, tako' tempona sampèyan èosongaghi. Ghi. Pong ghi' sampèyan sè èsoro manamoy ka Allah, torè manamoy, tako' capo' sampèyan sè ètamoyè. Mangkana pas bâdâ bâcaan è masjid biyasana. Kehilangan sandal di masjid itu hal yang biasa, yang tidak biasa yang sandalnya tidak pernah ke masjid, èko. Dhâddhi sampèyan sokkor mon sandalla toman èlang è masjid. Sè bahaya nèka mon ta' toman ka masjid sandalla sampèyan. Tapè alhamdulillah, Dhumabu nonjhu'aghi malem mangkèn hadir kabbhi ka masjid, nèka nonjhu'aghi sampèyan orèng sè semma' dâ' ka masjid, ahli ibadah dâ' ka Allah. Amin, Allahumma. Lah, jamaah itu syiarnya di masjid. Sampèyan kalau salat fardhu itu di masjid. Kenapa? Syiarnya jamaah. È compo' ka'dinto makè la ta' èbhâjângè fardhu, berri'i bhâjâng. Mangkana, "Nawwiru buyutakum bis shalah." Romana sampèyan nèka berri'i bhâjâng. Kalau berjamaah, è masjid. Dhuhur, masjid. Asar, masjid. È compo' berri'i bâkto. Bâkto napa? Bhâjâng sè bhâjâng nèka lebbi bhâghus èkalako è compo'. Ponapa? Salat sonnat rawatib nèka sè lebbi bhâghus è compo'. Sampèyan sè bhendher abhâjâng fardhu Isya dâ' ka masjid, salat sonnat ba'dal Isya è compo'. Kèng mon dâpa' ka compo' dhâggi' pas ta' abhâjâng, èseddhing bi' sè lakè', èseddhing bi' sè binè', otabâ langsung nèngghu TV, tinggal bhâjâng sonnat, bhâjâng masjid kèya. Compo' bhâjângè salat tahajjud. Malem ro jâgâ sampèyan, Bu'. Kapan jâgâ sampèyan sè lakè' entarè? Ka', jâgâ, Ka'. Jâgâ, jâgâ, jâgâ rè, Bu'. Jhâ' mon èbâlâi dâ' iyâ sampèyan. Ta' parcajâ'ân. Jhâ' rèngan ghulâ sampo èjâgâi binè'-binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjâng. Otabâ mon sampèyan ka masjid berhalangan, usahakan è compo' bhâjâng berjamaah, ngghi. Usahakan jhâ' bhâjâng kadhibi', lakè bân binè. Rèng lakè binè nèka mon abhâjâng berjamaah, ca'èpon Imam Ghazali, makè atokar ta' kèra abit, Ka'. Dhuhur, tokar, asar, ta' nyapa. Maghrib, berjamaah. Sarmo polè. Ngghi napa ngghi? Orèng nèka mon biyasa berjamaah, sè abhâjâng kadhibi' nèka ta' nyaman. Makè la bughi' lagghu atokar, kapan maghrib sè lakè ongghâ ka langghâr, sè binè kèr-pèkkèran, "Noro' apa enjâ' yâ èko?" Ta' noro' biyasa engko' berjamaah, noro' bhâghellâ' ta' nyapa. Akhèr sè binè ongghâ kèya ka langghâr. Neng-enneng ka pabhâjângan, neng-enneng du-paddhu bun mor lao'. Sè lakè' è adâ' la abhâjâng, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè' nyambit, bâghellâ' ta' sarmo. Kèng mon ta' nyambit, kennengnganna nyambit, nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' è adâ' kèr-pèkkèran, "Tompes, Cong." Sarmo mon satèya. Bârâs napa ta' bârâs? Barokana solat berjamaah. Berjamaah. Polana raka'at partama la sarmo. Buh, raka'at sè nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè', san-mèsan, kah? Amin. Bârâs apa ta' bârâs? Ah, sè lakè' pas kertek è adâ'. Èberri' mon kèdhi', deh. Bâjâna bârâs. Di, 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 di. Empentong bân di, biko agi deki. Lah iyâ la, kèra, Bu. Kaulâ mon apidato nèka na'-kana' kènè' ghu bâdâ ko'-tako' sakalè. Cè' tor kadhâng ongghâ ka attas panggung. Èling-jhelling ngarang ko' bulân nè'-kènè' nyangghu kancana. Ompa pèyar sakalè bi' engko' dhâggi'. Oh, nyangghu sakalè. Arè engko' sè nè'-kènè' karo lowar tok, Lè'. Mara kèdingngaghi, Bu, carana. Maksodda mon ngenna-ngenna engko' rèya. Oh. Pon. Dhâddhi, roma nèka mon terro perna'a, sè partama, tempati solat. Solat napa? Solat sunat tahajjud, solat sunat hajat. Manabi fardhu, ka masjid. Solat duha, ka masjid. Aslina solat sunat rawatib nèka sè saè è roma. Kèng mon dâpa' ka roma terganggu, tèghâl pamarè è masjid saos. Ngghi? Padâ bi' anu, padâ bi' witir, Ka'. Aslina sampèyan bhâjâng tarawih ghellâ' nèka mon sè saè ta' osa witir. Pamarè dhâggi' nyangghu Wahabi kaulâ bi' sampèyan. Maksod tadâ', mon sè bhendher, bhâjâng tarawih nèka tarawih tok, ta' osa witir. Apa napa? Karna witir ka'dinto bhâjâng penutup. Dhâddhi sampèyan bhâjâng tarawih mangkèn, dhâggi' asaor jâgâ bhâjâng tahajjud, marè bhâjâng tahajjud bhâjâng hajat, marè bhâjâng hajat pas bhâjâng witir. Witir nèka penutup, adâ' bhâjâng kèya marèna. Mangkana maghrib ka'dinto mè' tello' raka'at ca'èpon ulama, karna witir sèyang. Isya labâni sèyang malem, kas. Dhâddhi sèyang bhâjâng sobbhu, dhuhur, asar ètotop kalabân maghrib nèka witir sèyang. Marè maghrib adâ' bhâjâng kèya sèyang nèka. Sanèka jhughân bhâjâng sonnat. Bhâjâng sonnat, hajat, bhâjâng tawwabin, bhâjâng napa kabbhi malem, bhâjâng tasbih malem, totop kalabân witir. Nèka bungkasanna malem. Dhâddhi mon sè bhendher, bhâjâng witir nèka bânnè marè Isya. Apa-napa bi' ulama NU mè' pan marè tarawih, mè' pas langsung bhâjâng witir, mon ta' awitir ka'anto è roma, dhâggi' ta' abhâjâng kèya. Paham? Dhâddhi mon witir ta' èpapolong bân tarawih, ta' kèra abhâjâng kèya. Akhèrra, ghi pas abhâjâng. Akhèrra pas alhamdulillah witir ta' ghâ'-pegghâ' bân malem salama Ramadan gara-gara abhâjâng masjid. Mon jhâ' pas èpèsa'a sampèyan, haram ta' kèra abhâjâng, haram rè. Ta' kèra, mè' tao, kaulâ marè ngoddi. Adu. Ca'na dhibi' sè tello' abhâjâng adhâggi'ân, bhâjâng tarawih tok, marè tarawih ta' abhâjâng witir. Sè tello' bilâ? Sè tello' èkalako adhâggi'ân. Alhamdulillah, pan dhâggi'ân alako sè tello' ongghu. Witir, Bu'. Witir sèttonga. Ah, mè' tèghâ ajhân dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi jhâ' ghi' bâ-obâ, jhâ' ghi' bâ-obâ. Ompama bâdâ orèng pas adhâbu ka sampèyan, "Eh, witir nèka penutup, Ka'. Mè' gabung bân tarawih bi' sampèyan." Jâwâb bi' sampèyan, "Kamma bhâghus, Lè', abhâjâng witir dhâggi'ân belum tentu, bhâjâng witir mangkèn jelas abhâjâng." Yâ, ngo' mangkèn, ngghi. Mangkana nèka jhâ' ghi' bâ-obâ, nèka la bhendher. Jadi, meskipun tuntunannya witir kodhu penutup, tinggal ta' napa, bhâjâng tahajjud dhâggi'ân ta' napa, mangkè ta' ètotop bân witir, ampon la ètotop mangkèn. Karna mon ta' abhâjâng mangkèn, dhâggi' witir ta' abhâjâng. Pon, roma mon terro saya sè partama, solat. Sè nomer duwâ', wa tilawatil Qur'an. Roma mon terro saya kodhu maca'aghi Al-Qur'an. Mon èmaca'aghi Qur'an nèka roma nèka insyaallah saè. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Abu, pokok bân saè mon bapang sè ngajhi nèka. Ana' ngajhi kèya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Bâ iyâ, jhâ' rèngan ghi' kènè', Bu. Sè kènè'an polè ngajhi kèya. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bâ, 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 ngajhi bi, bâ, ngapèt bu, ta, ja, bâ, ta, babi buta. Ta, ja, bâr, ta, ha, ngapèt su, mim, ja, bâr, ma, ta, ja, bâr, ta, tahu mata. Ta' tèdung, Bu, makè sè malem. Makè sè malem sampèyan siap ta' tèdung? Ta' ngantok makè sè malem? Ah, ghulâ sè ngantok, Bu. Cè' nyamanna ghâllu. Ah, ghulâ paghi' lagghu ta' molè sakalè. Ghulâ malemma ka roma can sampèyan kol bârâmpa dâpa'an. Jhâ' marè kol 12, ghi' lèbât dâri kol 12. Ghellâ' kol 7 mangkat polè. Dâggi' dâpa' ka roma kol 3. Mon dâpa' kol 3 jhâ' karo bisa asaor, Bu, la ta' bisa madâ' remma polè. Maksod ta' mara. Mon pas dâ' iyâ tho' tang ana' sè andi' alè' bilâ. Andi' binè terros èko. Harus terrosan mè' cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Kalau suaranya lentang, Bu, ngajhi è roma nèka ngangghuy suaranya Imam Mekah. Nggak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين. Nah, nèka tempona semangat. Mon tempona sengka, ngala' lagu sè bâk mang-dhâmmang bhâi. Ngala' lagu Madinah. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Mon tempona sengka sè mokka'a Qur'an, maca sorat sè apal saos, makè ta' mokka' Qur'an padâ. Sambi dhâr-nyandhâr, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 ya, ya apana Yasin èttoè padâ remma. Èterrossaghi salbut. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Can malaèkat jhâ' èntapo ka colon ngaraè ko. Èterrossaghi salbut, dinah maca pala-pala tho', Bu, jhâ' cem-macem, Bu. Yasin nèka bânnya' ayat sè padâ, ta' ènggi, Ka'? Mon pas mimpin Yasin ta' apal, pas ta' neggu', èlang Yasin sampèyan. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul adzim. Emba pas ngoca', "Lebur, Cong. Enḍâ' lekkas ngakan." Itulah Qur'an. Mangkana sènga', jhâ' sampè' bâḍâ sèttong roma ta' maca, kasango Qur'anna, Bu, jhâ' bâjâng, Bu. È kamma sajâdâ sabâ', berri'i Qur'an, berri'i ketthok, berri'i Qur'an. Bâ'na abhâjâng, sampèyan pas tè-ngatèla' ka Qur'an. Insyaallah enga' ka sè ngajhiyâ. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ sampèyan maca, pala sengka, saayat ta' napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Dâ' iyâ. Ta' napa lo' napa, tèmbhâng ta' ngajhi sakalè. Jelas? Nawwiru buyutakum bis-shalah. Patèra' romana sampèyan kalabân duwâ' parkara. Bis-shalah. Sè partama kalabân wa qiraatil Qur'an, ay wa tilawatil Qur'an. Patèra' romana kalabân Al-Qur'an. Duwâ' nèka bhâkal matèra' roma. Solat bân maca Qur'an. Mon sampèyan la asolat è compo'na solat tahajjud, mon sampèyan la maca Qur'an è compo'na bân arè èmaca'aghi Qur'an, roma la èkennengngè bhâjâng, roma la èkennengngè ngajhi, ternyata romana ta' tèra', pas petteng, tèngghu kilometerra, Ka'. Tako' kèng pulsana tadâ', ghi. Lha, sè èmaksod tèra' nèka sanèka, Ka'. Sè èmaksod tèra' nèka roma, bânnè kapan èngajhiyaghi, kapan èbhâjângè, pas ta' osa alampuwi bânnè. Sè tèra' nèka atèna sè nempatin, jembhâr, lega, ta' atokaran lakè binè, ana'na toro' oca'. Sanèka. Sè èkoca' zayyinu, paperna romana kalabân bhâjâng bân Qur'an. Bânnè kapan èmaca'aghi Qur'an bân èbhâjângè, pas ta' naghi neccèt, pagghun naghi neccèt, pagghun naghi keramik. Sè èmaksod perna, atèna sè perna. Bânnya' orèng nèka romana tingkat romana perna, kèng orèngnga ta' perna è romana. Bânnya' romana ghântheng, kèng orèngnga neng-enneng è kardhu tok maèn kaplè'. Bâdâ. Bâdâ romana nèka biyasa kèng bâdâ è compo' tok sè lakè'. Nèka sè ngoca' "Baiti jannati", bu, rumahku laksana surga bagiku. Romana bâ' jhubâ'.